Late number 37, tang 1 pan tang 40. Topa in amah a muangte kem, migilote sia ding. Migilote hangin kilungsosak kei inla, a man loin a gamta mite en dingin ngaihsun kei in. Bang hang hiam cihleh lopa bangin amaute vulpak ding uh a, lo kunghingte bangin keutum ding uh hi. Topa muang inla gamtat hoih in, gam nuamah teng inla thumanin om in. Topa sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi. Topa tungah na vai teng ap in, amah muang in, amah in hong sem ding hi. Amah in nangma dikna khuavak bangin, nangma thumaanna nitang bangin hong langsak ding hi. Topa mai-ah khawl dide inla, lungduai takin ngak in. Ahihna a daupaipa tung le siatna a bawlpa tungah kilungso tawmsak ken. Hehna panin kikham inla, sinsona nusia in. Nangmah kilungso tawmsak ken. Tua in siatna bekah hong paipih hi. Bang hang hiam cihleh migilote kipuaseh ding a, ahi hangin Topa a ngakte in leitung luah ding uh hi. Ahi hangin tawlkhat sungin ama omna mun na limzon mahmah hangin tua lai-ah amah na om lo ding hi. Ahi hangin lungnemte in leitung luahin gen zawh loin amaute nuamsa ding uh hi. Migilo in thumaanpa sawm a, a ha a gawisan hi. Ahi hangin Topa in migilopa hun a tungta ahih lam mu ahih manin amah a nuihsan lel hi. Mizawngte le micimawhte a suniam ding, a thutangte a that dingin migilote in namsau dokin a thal uh a kek hi. A namsau uh amau lungtang mahah tumin a thalte uh kitan ding hi. Migilote hauhna sangin thuman mite in tawmno khat bek a neihna hoihzaw lai hi. Bang hang hiam cihleh migilote thahatna kipaihkhiatsak ding a, ahi hangin Topa in mihoihte a huh hi. Topa in a paubang lote kem a, amau gam kip den ding hi. Siatna hun ciangin amaute kimaizumsak lo a, kial hun ciangin tampi nei uh hi. Ahi hangin migilote kisia hi. Topa galte pen lono etlawm tawh kibang a, amaute mangthang pak uh hi. Meikhu bangin mangthang uh hi. Migilo in leitawi la a, lohkik zo nawn lo hi. Thuman mi ahih leh cingin mi a pia hi. Bang hang hiam cihleh Topa thupha piakte in leitung luah ding uh a, ahi hangin a samsiatte kipuaseh ding hi. Topa in mi a lampai nading lak a, Ama lungkim bangin a gamtapa amah in a kipsak hi. Amah a puk hangin lutuk lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa in ama khut len hi. Thuman mi a kinusia cip, a suan le khakte ngen tawmin a kivak. Ka neu lai-a kipanin tu-a ka teek hun ciang dong ka mu ngei nai kei hi. Amah in mi cikpiak ngitngetin mi tungah leitawi piakhia a, a suan le khakte zong thupha ngah mi a suak hi. Siatna panin kikem inla gamtat hoih in. Tua hileh na khantawnin na kip paisuak ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa in thutang deih a, ama mi siangthote nusia lo ding hi. Thuman mite kikem cingden ding a, ahi zongin migilo suan le khakte kipuaseh ding hi. Thuman mi in leitung luah ding a, tua leitang tungah teng paisuak ding hi. Thuman mi kam in pilna gen a, a lei in thutang gen hi. A lungsim sungah ama Pasian thukham om a, a gamtatna khempeuh ah lampial het lo hi. Migilo in thuman mi encik a, thah dingin a zong hi. Topa in migilopa khut sungah amah nusia lo ding a, thusit dingin a kipaipih ciangin mawhna thuaksak lo ding hi. Topa ngak inla, ama lampi zui in. Leitang a luah dingin nang hong liansak ding a, migilote siatna nangmah in na en ding hi. Lebanon tamtak sing bangin a sangpha mahmah migilo kiphasak khat keimah in ka mu hi. Ama kiangah ka pai kik a, amah na om nawn lo hi. Amah ka zonzon hangin kimu zo nawn lo hi. Paubaang lo mi ciamteh inla, thutang mi en in. Bang hang hiam cih leh gal a phuang lo mi adingin nopna a om hi. Ahi hangin thupalsatte kisusia mang khin ding a, migilote suan le khakte kipuaseh ding hi. Topa in thuman mite honkhia a, amah pen haksat hun ciangin amaute bukna ahi hi. Amaute in Topa beel ahih manin amah in amaute huhin honkhia a, migilote kiang panin amaute honin suaktasak hi.